saque. Segura está para que se arme, René. Se armó 1-0 para los defensores. Los atacantes, perdón. ¡No! Juegan como la del señor contador. Cuando pegan se vienen rápido para adelante. No te están adelante, Dani, que ellos suben. Juega. Bien. ¡Ataque! ¡Dale! ¡Es buena, ¡No! Bien, necesitaría saber el score que me perdí momentáneamente. 4-2. ¡Vamos! ¡Dale! ¡Ah, no! No me dan los números 5-3, pero bueno. No, es la cantidad de veces que ellos devuelven. ¡No! Son 6 jugadas por cada lado. La web me entendió. ¡No! 6-5 dejan toda la piel acá para el empate. Vamos, cabezón. ¡No! Atenti, Tucumán, atento. Decía Pelarolo. Se conserva, segura y se arma. Ojo que atacan a morir ellos, Juega. Mirá, no hay intención. No. Sube, René. Bien, Gabriel, ojo que toquetea y llega. ¡Se armó! Muy bien. Sí. Nos vive bien. ¡Opa! René, apretalo, ¡Subí, René! ¡No! ¡Til! Segundo saque.
Va. Fuera. ¡Apa! Subida y el til. Bien, dale. Nadie baja. ¡Ah! ¡Dale! No. Sutil, dado, subir. Til. ¡Ah! Larga, frente. Ah, de cerca, Gabriel. ¡Ataque! ¡Ah! ¡Dale! ¡Ah! Dos, servir. Recordar el ataque.